A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Ar-rabi'atu annahu qad yafrahul mamduhu wa huwa zalimun aw fasiqun. Wa dzalika ghairu jaizin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ta'ala yaghdibu idza mudihal fasiqu." Wa qala al-Hasanu, "Man da'a li zalimin bi tulil baqa'i, faqad ahabba ay ya'siyallaha ta'ala fi ardih. Wa zalimul fasiqu yanbaghi ay yuzamma liyaghtamma wa la yumdahu liyafraha." Bermula bahaya yang keempat, itu bahwasanya hal wasaan terkadang-kadang senanglah orang yang dipujikan. Wa huwa zalimun, padahal dianya yang dipujikan itu orang yang zalim atau orang yang fasik. Wa dzalika ghairu jaizin, dan bermula demikian pujian, dan bermula demikian, ya, menyenangkan orang zalim atau orang fasik itu tidak boleh. Bahaya nyang keupeuet bagi ureuëng nyang memuji adalah terkadang-kadang pujian geuhnyan membuat senang orang yang dipuji. Sedangkan orang yang dipuji itu adalah orang yang zalim atau orang yang fasik. Pujian terhadap ureuëng nyang zalim nyang menyebabkan geuhnyan seunang geuh, nyan huköm jih hanjeuet. Wa dzalika, dan bermula demikian pujian, dan bermula demikian pujian itu tidak boleh. Tanyoe hanjeuet tapeuseunang ureuëng nyang zalim. Hanjeuet tapeuseunang ureuëng nyang fasik. Salah satu sebab seunang ngon gara-gara tapujoe. Maka huköm pujoe ureuëng nyang zalim atau ureuëng nyang fasik nyan hanjeuet. Dalil jih, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ta'ala yaghdibu idza mudihal fasiqu." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu marah ianya Allah apabila dipujikan akan orang yang fasik. Allah Ta'ala beungéh kepada ureuëng nyang pujoe ureuëng nyang fasik. Jadi hanjeuet, nyan bahaya keu geutanyoe nyang pujoe. Kiban? Ya, makhluk-makhluk nyang geuyue peuseunang. Ya, makhluk nyang hanjeuet peuseunang, nyan hana hak jih. Nyoe ka na dalil, yaghdibu, innallaha ta'ala yaghdibu idza mudihal fasiqu. Allah Ta'ala marah apabila dipujikan akan orang yang fasik. Nah, nyan meunyoe tajok tapujoe ureuëng fasik, nyan kon tajok hak geuh. Ureuëng nyang fasik nyan hana hak untuk tapujoe. Jadi, meunyoe geutanyoe pujoe, bukan berarti menunaikan hak sesama muslim atau hak sesama manusia ke. Sabab hana hak untuk pujoe ke. Nah, mbak. Ureuëng pasék, walau kon sedang melakukan pasék. Ureuëng melakukan maksiat. Ya. Walau kon sedang melakukan maksiat. Até tapujoe gobnyan seunang. Sedangkan gobnyan beurasah deungon, ya, fasek atau beurasah deungon zalim. Walau di masa nyang ka likot. Nyoe golom geutaubat. Ya. Meunyoe nyang kon buet gét, han jeuet tapujoe. Meunyoe nyang kon buet gét, nyan han jeuet tapujoe. Nyoe tapujoe gobnyan karena na perbuatan baik. Ya. Akan tetapi gobnyan golom geutaubat daripada kezaliman atau golom taubat daripada kefasikan, buet pasék nyang ka likot. Até tapujoe gobnyan gara-gara buet peubaikan nyang geupeubuet nyan menyebabkan gobnyan seunang keu. Ya. Nyan han jeuet. Karena ureuëng nyang zalim, ureuëng nyang pasék, nyang hak gobnyan dicelakan, bukan dipuji. Meuhana geupeubuet buet gét, tiep putra dan pujoe. Kiban? Bèk pasék. Hana kupu. Hana teupeue gobnyan ureuëng pasék nyan, hana kupu. Kiban? Meunyoe pasti seunang, nyan ka brat that jeuet. Nyoe dikhawatirkan, ya, kadang-kadang deungon sabab tapujoe lé geutanyoe seunang gobnyan. Até seunang gobnyan sama deungon ka tapeuseunang ureuëng zalim. Nyang hak ureuëng zalim nyan beususah hai supaya ditinggalkan kezaliman, ditaubat daripada kezaliman. Nyoe qad yafrahu, terkadang-kadang seunang ni. Ya. Hana pasti seunang. Terkadang-kadang seunang watèe tapujoe. Ya, nyan bahaya kepada ureuëng nyang pujoe, apalagi meunyoe pasti seunang. Menyenangkan orang fasik. Menyenangkan orang fasik adalah sesuatu yang terlarang. Orang yang memuji sama dengan melakukan sesuatu yang terlarang. Ya. Meunyoe kon keubaikan nyang jipeubuet, nyan hana mahal untuk pujoe. Nyoe nyang tapujoe jih putra, karena na buet nyang hak untuk tapujoe. Karena na buet gét. Maka tapujoe treuk. Tetapi jih zalim. Meunyoe teungoh jipeubuet buet zalim, nyan wajéb di ateueh geutanyoe cegah, kon pujoe. Meunyoe teungoh jipeubuet buet pasék, ya, nyan wajéb di ateueh geutanyoe mencegah, kon pujoe. Nyoe gobnyan mantong beurasah deungon pasék, hana geutaubat lom. Beurasa deungon zalim, hana jitaubat daripada keuzaliman nyang ka likot. Na buet nyang gét, tapujoe treuk. Até tapujoe, kadang-kadang seunang geuh. Nyan watée seunang geuh nyan, sama deungon geutanyoe menyenangkan orang yang zalim, menyenangkan orang yang fasik. Menyenangkan orang yang zalim, nyan adalah sesuatu yang terlarang. Nyan bah. Memuji satu sisi geuyue, menyenangkan ureuëng nyang fasik, nyan adalah perbuatan terlarang. Até tapeubuet atra nyang geuanjurkan, takot rhot geutanyoe dalam terlarang. Ikhtiar, jangan lakukan. Ureuëng fasik bahwa ureuëng peubuet maksiat. Ureuëng peubuet buet desya. Ureuëng peubuet buet desya dan gohlom taubat, nyan fasik. Ureuëng peubuet buet desya ka geutaubat, nyan fasik nyang ka keudeh. Teumasok, ya, peue kheun geutanyoe tapeuleumah badan. Tapeuleumah di ateueh pusat. Ya. Di ateueh pusat nyan kon aurat keudeh. Ya. Ikalon badan geutanyoe lé ureuëng inong di ateueh pusat nyan teumasok fasik. Ya. Bahkan sabe keudroe-droe pun, meunyoe dalam peue kheun nyang tabuka-buka badan nyan, itamong lam fasik. Tapeubuet buet nyang bisa meruntuhkan kehormatan. Fasik. Walaupun tidak berdosa. Lagée contoh, ka biasa tapeugah geutanyoe, sidroe teungku tajak u keudè hana tatôb ulée. Teuhah ulée teuh. Nyan meruntuhkan muru'ah. Nyang meruntuhkan muru'ah, fasik. Sebab makna ureuëng adil, ureuëng nyang seulamat daripada perbuatan mubah nyang bisa meruntuhkan muru'ah. Buet nyan kon wajéb, mubah. Tapi bila geupeubuet buet nyan, jeuet keu runtoh muru'ah, runtoh wibawa geuh. Nyan gadôh adil ureuëng. Cuma antara adil dan fasik nyan ka maklum na teungoh-teungoh jih. Adil hana fasik, fasik. Adil hana fasik, fasik. Meunyoe lagée ureuëng bunoe geujak u keudè sidroe teungku nyang ka hana layak, geuh nyang geujak u keudè hana geutôb ulée. Geujak u keudè hana geutôb ulée. Nyan geuh nyang gadôh adalah, walaupun hana trok pada tingkat fasik. Nah, tapi adalah geuh nyan gadôh. Nyan sabab na wasitah, na perantara antara adil dan fasik, na perantara wasitah jih, teungoh-teungoh, yaitu adam fasik. Jadi ureuëng nyang zalim, zalim keudroe, zalim keu gob. Ureuëng ureuëng meupeukheun berbuat aniaya. Adakala aniaya diri sendiri, adakala aniaya ureuëng laén. Ilanya droe teuh, ureuëng hana peubuet peurintah, hana tinggalkan larangan, nyan ureuëng ilanya droe. Menyakiti ureuëng laén, nyan meuilanya ureuëng laén. Watée geupeubuet buet nyang menyakiti ureuëng laén, watée geupeubuet buet nyang meupeukheun teraniaya ureuëng laén, nyan pasti teraniaya diri sendiri. Watée geuaniaya diri sendiri, nyan gohlom teuntée menganiaya ureuëng laén. Ureuëng hana geuseumayang geuh nyan. Ya. Hana geukheun keu gob. Hana geulakukan sesuatu nyang zalim terhadap ureuëng laén. Nyan berarti geuilanya droe tok, ya. Zalim li nafsih. Kon. Bak ureuëng-ureuëng nyang tupue, agak iduek cit. Ya, jadi pasék nyan kon gara-gara hana iéleumé. Gara-gara melakukan sesuatu yang terlarang. Ya, walau gobnyan berilmu. Nyang keu ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan, watée geupeugah haba lé ureuëng nyan, han jeuet tapatéh laju. Nyan pasék bahasa Aceh nyan geuartikan deungon bangai. Ya, pasék ureuëng Aceh keuh, nyan geuartikan peue hana iéleumé teupeu. Ha. Lagée bakhe bak ureuëng Aceh. Bakhe bak ureuëng Aceh peue teuma makna jih? Abah, abah geukuto that. Ha. Ma droe geuh, ma gob, beutôi kan? Ha. Nyan bakhe ureuëng Aceh keuh, bakhe that haba jih. Padahai meunyoe bakhe, asai kata-kata bakhe nyan kan dari bahasa Arab, makna jih kriet. Nah. Meunan cit ngon pasék. Nyan, pengertian lam bahasa ureuëng Aceh, pasék nyan ureuëng hana iéleumé. Kon. Meunyoe ureuëng Aceh bak ureuëng meuiéleumé, ureuëng meuiéleumé nyan hana geukheun pasék lé. Nyang pasék teuh, ureuëng hana iéleumé teusagai. Nya. Na salah. Hai meunyoe tawét-wét hana salah. Peue teuma hana salah? Karena gobnyan jahé, ureuëng jahé nyan maksiet, maka gobnyan pasék. Tapi nyang geumaksudkan lé ureuëng Aceh kon nyan. Hana geuteupeue-teupeue. Ya. Ya, kheun ureuëng pasék, ureuëng hana geuteupeue-teupeue. Nyoe ureuëng tupue dumpue, nyan kon pasék. Ya, meunan. Ka. Wa qalal Hasanu, "Man da'a li zalimin bitulil baqa'i faqad ahabba ay ya'siyallaha ta'ala fi ardih." Dan berkatalah Hasan Al-Basri, "Bermula siman yang berdoa ia bagi orang yang zalim dengan panjang kekal, maka niscaya sungguh cinta ia akan bahwa maksiat ianya orang yang zalim akan Allah Ta'ala di dalam buminya Allah." Ya, neupeugah lé Hasan Al-Basri, soe nyang meudoa beupanyang umu keupada ureuëng nyang zalim, nyan sama deungon gobnyan galak geuh keu maksiat Allah Ta'ala. Ya. Geumeudoa beupanyang umu ureuëng nyang zalim. Nyan sama deungon galak gobnyan ureuëng nyang zalim nyan geumaksiat teuhadab Allah. Karena meunyoe panyang umu geuh, meunyoe udeb geuh kan geupeubuet zalim. Zalim nyan maksiat. Ya. Galak gobnyan keu panyang umu sama deungon galak keu na ureuëng peubuet maksiat di ateueh bumoe Allah Ta'ala. Kiban? Ha. Nyoe. Ya. Panyang umu geuh, kadang singoh atau lusa ka geutobat. Ya. Boleh jadi. Ya. Tapi meunyoe takalon nyang ka u likot, secara adat akan melakukan maksiat. Meunyoe pasti singoh geuhnyan mantong udeb, singoh peubuet maksiat, tameudoa geuhnyan panyang umu, nyan ka teumasok bahagian daripada meunolong maksiat. Nyoe pasti. Ya. Nyan jeuet. Ya. Ya, Nabi Allah beupuléh, beupanyang umu, beugeureumpok ibadat, geureumpok taubat. Nyan jeuet. Beuseuhat, beupanyang umu geuh meuseu ngon geureumpok ibadat, geureumpok taubat. Nyan hana peue. Kon deungon tidak meunan ka meuseu teukeudi na ureueng sa. Nyan meuseu teuga gleueng maksiat lom kiban. Gét abéh laju. Ha, beutôi kan? Ha, bi Allah beupanyang umu, beuseuhat geuh, beugeureumpok ibadat. Nyang geuh nyan panyang umu geuh, pasti peubuet maksiat lom kiban. Gét geucok laju. Nah, kan dit maksiat, dit dosa geuh. Hai ka meunan meudoa. Ya. Meunyoe ureueng sakét nyoe, ya Allah, ka trok ajai, neupeumaté gobnyan di ateueh iman. Meunyoe gohlom trok ajai, meunyoe jroh seuhat, neupeuseuhat, ya Allah. Meunyoe jroh sakét, teutap sakét, tapi bèk dideungoe lé ureueng po nyang meunan teumeudoa. Nggak? Ya, bèk dideungoe lé ureueng po beungèh. Mak nyoe kan sehat dan sakét nyan ka hana taturi teuh nyang maslahah ka dak boleh. Peue jroh sehat, peue jroh sakét, hana turi. Seluruh nyang hana tapastikan jroh, teutap tafwid doa jih. Tiep ureueng tiep ka phèe-phèe ka toe ngon ajai. Nyan payah na meudoa beuseuhat geuh lom. Tiep tiep ka toe that. Peue ka meudoa? Beuseulamat iman geuh, beuampôn dosa. Tem. Ha? Ha. Ha. Meunyoe gobnyan zalim, lagèe geupeugah inoe. Meunyoe seunang geuh tapujoe, gobnyan zalim, teumasok afat keu geutanyoe tukang pujoe. Nyang keu atra geubi keu geutanyoe, ka geubi sesuatu keu geutanyoe, nyang kheun mantong geutanyoe, tugaih geutanyoe peue? Alhamdulillah. Ajarakallah fima a'taita. Nah, kan? Nah, wa barakallah fima abqaita. Nyan tugaih. Ka hana geupujoe. Tanyoe até menerima sesuatu pada bak ya pemberian ureueng putra ikut. Alhamdulillah. Ajarakallah fima a'taita. Beuneubi pahala lé Allah Taala keu droen terhadap pemberian droen. Wa barakallah fima abqaita. Beuneupeubeureukat lé Allah Taala bak atra nyang neukeubah jih. Nyang sisa jih beuneubi beureukat lé Allah. Beuna keubaikan. Nyan tugaih geutanyoe. Pane na geupeue keu geuyue pujoe? Hah? Enteuk kan pulang geujok péng lé pak cik 20 ribèe, bèrèh that droe napa deungon kan. Nyang ka hana doa teupeu keu nyan. Bèrèh that kan. Ya. Keu lapang keu bèk kapiké lôn kiban. Ha. Jadi, meunyoe na pemberian, nyan doa, nyang meunan anjuran. Kiban? Ah, terima kasih je. Ha. Ha. Nyan hana geukheun pujoe, terima kasih. Até teupujoe? Ha. Ha. Nyang ka keu teupujoe ju. Eh? Até teupujoe nyan teuga ju aju gum teureukah tu kan. Nyan dalem tu. Tapujoe ju ka tatobat geutanyoe. Geutanyoe ka melakukan kesalahan kan? Ha, tapujoe ju na sisi baik keu gobnyan. Kadang-kadang ngon gara-gara geumeuteureukah nyan, geumeuteureukah ngon nyoe, geumeuteureukah ngon jih, ngon nyan meurumpok hidayah Allah Taala. Nyan teunang, kan? Teunang nyan kon buet até, kan? Ya, tapi até tapujoe nyan peubuet laju keubaikan, nyan jeuet tapujoe. Sabab nyan, watèe tapujoe, gara-gara tapujoe nyang melakukan kebaikan, sama dengan geutanyoe mendorong gobnyan untuk melakukan kebaikan. Ha? Nyoe meunyoe teunang nyoe sekadar meu'um. Kan? Teupujoe gobnyan lahé gobnyan meu'um teuka. Ha. Laén hana meuteumah gobnyan. Teupujoe geupeubuet lam keubaikan nyan jeuet. Wadh-dhalimu al-fasiqu. Wadh-dhalimul fasiqu yanbaghi an yuzamma liyaghtamma wa la yumdahu liyafraha. Dan bermula orang yang zalim lagi yang fasik, itu wajarlah bahwa dicelakan akannya orang yang zalim, liyaghtamma, supaya bahwa gundah ia. Wa la yumdahu, dan jangan dipujikan, supaya bahwa senang ia. Ureuëng nyang zalim, ureuëng nyang fasik nyan, layak geuh nyan peue teucela. Watée teucela, susah geuh. Teuk gara-gara susah nyan kadang-kadang geutinggalkan perbuatan zalim, geutinggalkan perbuatan fasik. Ya, hana layak geuh nyan untuk tapujoe. Mangat seunang geuh. Nah, jadi nyang layak, nyang hak geuh nyan, yaitu tacela. Ngon gara-gara susah deungon keunong celaan bak ureuëng teuteuntu cela susah, gara-gara susah geuh nyan geutaubat. Berarti meufaedah terhadap geuh nyan. Nyaté teucela pih hana jeuet susah geuh, hana boh kiban taubat, peue tacela teuma. No comment jih. Ha. Kiban? Meunurot. Ha. Meunurot ureuëng. Ha. Nyang berarti kon liyaghtamma. Ha? Ha. Meunyoe na faedah até teucela, teucela. Meunyoe hana faedah, nah, bék teucela. Nyan meunurot ureuëng, meunurot ureuëng theun cela, meunurot ureuëng cela lom. Geutanyoe cela meugak kira that. Nyan? Ha. Geucela lé ureuëng nyang geutakuti lé gobnyan. Ureuëng nyang geuseugani lé geuhnyan, watée geuceula geuhnyan di ateueh perbuatan maksiat, susah geuh. Ban cara nyoe ka geuteupeue geuhnyan. Nyoe barang kajah han kupeubuet lé. Nyan geuhnyan meufaedah ceula. Pi meunyo teuceula geujaweueb, "Eh, that ka pike keu geuhnyan." Nyan peue tacela. Nyan hana faedah. Nyan watée ka geupeugah, "Wa amma dzammu fahuwal ghibah." Adapun bermula celaan, maka nyang celaan itu upat. Até teucela, nyan berarti upat. Upat nyan tamong lam kategori nam jih. Na nyang jeuet. Nah, peutamong keudeh lam nam jih. Teuh upat-upat nyan nyang dibolehkan. Berarti meunyo tacela, ka geupeubuet buet zalem, ngon buet zalem nyan. Buet zalem nyan na geupeulahé keu? Na geusoe? Meunyo geupeulahé, nyan berarti karena buet celaan nyang geupeulahé nyan, nyang keu ngon nyan mantong tacela keu? Bék meulebar ho laén. Ka. Nyang ka abéh peuet macam, nya, bahaya nyang teujadi bak ureuëng nyang pujoe. Wa ammal mamduhu fayadurruhu min wajhaini. Dan adapun bermula orang yang dipujikan, itu maka niscaya mudarat, ya, memberi mudarat ianya pujian akan dianya si mamduh daripada dua wajah. Ureuëng nyang keunong pujoe, nyang menerima pujian, nyan mudarat geuhnyan dari dua segi. Ahaduhuma annahu yahdusu fihi, peue kheun? Yuhdisu fihi kibran wa i'jaban. Bermula salah satunya dua wajah itu, bahwa sungguhnya pujian itu mengadakan ianya pujian padanya si mamduh akan takabur dan akan ujub. Wa huma muhlikani, dan bermula keduanya itu yang membinasakan oleh keduanya. Gara-gara tapujoe, ya, gara-gara tapujoe, nyan pujian nyan akan diihdas, akan dipeuna, dipeuwujud teukabo dan ujub bagi ureuëng nyang keunong pujoe. Teukabo dan ujub nyan adalah dua hal yang bisa membinasakan. Jadi, meunyoe ureuëng até tapujoe geuhnyan itimoh teukabo, itimoh ujub, nyan bahaya bék tapujoe, ya. Qala Al-Hasanu radhiyallahu anhu, kana Umaru radhiyallahu anhu jalisan wa ma'ahu durratu wan nasu haulahu. Id aqbalal Jarud ibnul Munzir. Faqala rajulun, "Hadza sayyidu Rabi'ata." Fasami'aha Umaru wa man haulahu, wa sami'ahal Jarudu. Falamma dana minhu khafaqahu bid-durrah. Faqala, "Ma li wa laka ya Amiral Mukminin?" Qala, "Ma li wa laka? Ama laqad sami'taha?" Qala, "Sami'tuha." Ya. Peue? Fama. Fama. Berkatalah Hasan radhiyallahu an, adalah Umar radhiyallahu an itu yang duduk, dan besertanya Umar itu ada tongkat. Seunuet. Ceumeuti, seunuet. Wan nasu haulahu, dan bermula manusia itu di sekelilingnya Umar. Id, tiba-tiba menghadap oleh Jarud bin Munzir. Faqala rajulun, maka berkatalah seorang laki-laki, "Hadza sayyidu Rabi'ata." Bermula ini itu pemimpin Rabi'ah. Maka mendengar akan dianya pujian oleh Umar dan oleh siman di sekelilingnya Umar, dan mendengar akannya pujian oleh Jarud. Maka manakala hampir ianya Jarud daripadanya Umar, niscaya memukul ianya Umar akannya Jarud dengan tongkat. Faqala, maka berkata ianya Jarud, "Ma li wa laka, bermula apa itu bagiku dan bagi engkau, ya Amiral Mukminin?" Qala, "Ma li wa laka," berkata ianya Umar, "Bermula apa itu bagiku dan bagi engkau? Ama laqad sami'tahu, adakah tidak sungguh engkau dengar akan dia pujian?" Qala, "Sami'tuha." Berkata ianya Jarud, "Aku dengar akan dianya pujian." Fama, maka nyang keunyan. Sang meunan judô na. Hah? Na ada puan. Famah tulisan na. Nah. Qala, berkata ya Umar, "Khasyitu ayyukhalita qalbuka minha, ayyukhalita qalbaka minha syai'un." Berkata ya Umar, "Aku takuti bahwa berbaur, bercampur akan hatimu daripada pujian oleh sesuatu. Fa ahbabtu an uta'ti'a minka, maka aku cinta akan bahwa aku tundukkan daripada engkau." Ya, jadi Saidina Umar teungoh duek. Ya, sampéng na ureuëng laén. Tiba-tiba trok Jarud bin Munzir. Jarud bin Munzir nyan pemimpin, ya, kelompok Rabi'ah. Watée trok keunan, geukheun lah lé sidroe ureuëng, "Nyoe pemimpin Rabi'ah ka trok." Neudeungoe lé Umar dan ureuëng-ureuëng nyang sampéng, dan Jarud bin Munzir pun neudeungoe atra kheun ureuëng agam nyan, "Hadza Sayyidu Rabi'ah." Watée nyan Jarud nyan ka toe keunan ngon Umar, geucok tungkat lé Umar, ceriep, geuteupet. Atau seunuet, ya. Geucok seunuet, ceriep, geuteupet nyan Jarud. Geutanyong lé Jarud, "Peue ka droe nyoe Amirul Mukminin, peue na salah lôn, peue ka droe kan teupet lôn hana peue-peue?" Neutanyong lé Umar, "Peue ka mai lôn, peue urusan mai gata?" Meuteupeu geutanyoe kan? Hana tadeungoe bunoe ipujoe gata. Geujaweueb lé Jarud, "Na lôn deungoe." Nyang keu nyan. Ya, peue ka nyan teuma? "Ya, lôn takot meujampu, ya, sesuatu dalam até gata gara pujian nyan." Sesuatu peue ka? Sesuatu bunoe iteubiet ujub, iteubiet teukabô. Ya, maka galak lôn supaya gata nyoe beuteutunduk di hadapan ureuëng ramé. Watée ka lôn teupet nyoe, ya, kon meuri hina gata. Ya, hana ibeudôh lé bahô. Nyang keu nyan galak lôn. Mangat bék meujampu dalam até teukabô atau ujub. Kiban? Kiban? Keunoe ngieng teuh teuma. Ngat mik ikeue keunoe. Bék keue keunoe mik. Ha. Kiban? Ureuëng theun pujoe teupot lé Saidina Umar. Hana. Ha. Pakon nyoe nyang neukhawatirkan lé Saidina Umar, terjadinya kibrun atau ujub bagi Mamduh, yaitu Jarud bin Munzir. Maka geuseupôt. Watée geuseupôt, ya, ikeue kawan ramé geuseupôt nyan, kon ka hana mong lé. Nyang yo Saidina Umar bunoe jih takot iteubiet teukabô gara-gara pujian nyan, atau gara-gara ujub, takot iteubiet ujub. Ya. Geuseupôt ju, ka ikheun lé ureuëng laén, "Peue pangulée-pangulée?" Kan? Ya, "Peue pangulée-pangulée Rabi'ah keuneuk seupôt?" Nah, jadi galak lôn kheun Umar, galak lôn gata nyoe beuteutunduk, arti beutawadhu, bék beudôh-beudôh teukabô, bék beudôh-beudôh ujub. Nyan phon kepada ureuëng nyang mendapatkan pujian. Bahaya bagi ureuëng nyang mendapatkan pujian. As-tsani huwa annahu idza asna alaihi bil khairi fariha bih wa fatara wa radiya an nafsihi. Bermula bahaya yang kedua, dia bahaya yang kedua itu bahwa sungguhnya hal wa syan, apabila memuji ianya seseorang di atasnya seseorang yang lain dengan kebaikan, maka senang ianya orang yang lain dengannya pujian. Wa fatara, dan lemah ianya seseorang. Wa radiya an nafsihi, dan rela ia daripada dirinya. Wa man a'jaba binafsihi qalla tasyammuruhu. Dan barang siapa, dan bermula siman yang ujub ia nyaman dengan dirinya siman, niscaya sedikitlah kesungguhannya siman. Wa innama yatasyammaru lil amali man yara nafsahu muqassiran. Dan hanya saja bersungguh-sungguh bagi beramal oleh siman yang melihat nyaman akan diri nyaman, hal keadaan diri nyaman itu yang taksir. Nah, nyan bahaya yang kedua. Watée tapujoe keubaikan teuhadap sidroe ureuëng, seunang geuh. Watée seunang geuh nyan, ka geupeumada onan. Ya, ka leumoh geuhnyan daripada melakukan keubaikan. Ka geurela, rida geuhnyan teuhadap diri droe geuh. Sabab nyang tapujoe geuhnyan adalah melakukan keubaikan. Ka geupeumada ngon droe nyan. Meunyoe ureuëng ka ujub, nyan dit bersungguh-sungguh. Hanya saja yang bersungguh-sungguh untuk beramal adalah orang-orang yang melihat dirinya taksir. Ya, melihat dirinya kekurangan. Nyan keuh ureuëng nyan nyang sungguh-sungguh beramal. Watée ureuëng ka tapujoe, ka anggab droe nyan ka sempurna bunoe ka paih nyan. Ka jeuet istirahat daripada beramal. Gara-gara geutanyoe pujoe, menghentikan geuhnyan daripada beramal. Menghentikan geuhnyan daripada kesungguhan. Nah, nyan bahaya keu geuhnyan. Fa amma idzan talaqatil alsinu bisana'i alaihi dhanna annahu qad adraka. Maka adapun apabila licinlah segala lidah-lidah dengan pujian di atasnya seseorang, niscaya menyangka ia seseorang akan bahwa sungguhnya seseorang itu sungguh memperdapatkan ia. Meunyoe bina ureuëng jipujoe geuhnyan, nyan geuanggab ureuëng keunong pujoe putra nyang geuharab ka na mandum bak geuhnyan. Nya, ka trok, ka geupeudapatkan putra nyang na, putra nyang geuharab. Ka jeuet istirahat. Nampak? Ubena lidah glu untuk pujoe geuhnyan. Mandum ureuëng pujoe geuhnyan. Nyang geuanggab droe geuhnyan ka geudapatkan keusempurnaan. Hana peureulée lé untuk ijtihad dalam beramal. Nah, duek nyang kana nyoe mantong ka beres. Nyang teutamah lom ho dan ba. Ya? Dipujoe aju-aju lé ureuëng. Nah. Nyan bahaya kepada ureuëng nyang keunong pujoe. Walihadza qala alaihi salam, "Qata'ta unuqa sahibika, law sami'aha ma aflaha." Dan karena ini bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Telah engkau potong akan leher sahabat engkau. Jikalau mendengar ia akan dianya pujian, ma aflaha, niscaya tidak mendapat kemenangan ia." Watée ureuëng geupujoe ureuëng laén, neukheun lé Nabi, "Ka takoh takue ngon." Nyan meunyoe deungoe lé ureuëng po han teunang nyan. Nyan bah. Sambung, eh? Igob ipujoe geutanyoe. Apabila ureuëng nyang pujoe bunoe lepas daripada peunyakét nyang peuet nyan, silahkan memuji orang lain. Kita yang terpuji, tugas kita menjaga dua macam. Jangan sempat bangkit takabur dan ujub, dan jangan dengan sebab pujian itu terhenti kita daripada bersungguh-sungguh melakukan kebaikan. Nyan urusan geutanyoe. Nah. Meunyoe jeuet tatham, tatham. Bang peujoe geutanyoe kon brat tabri lagèe. Kon, kon nyoe. Singoh jeuet lé. Iin bayeue keudroe lagèe. Tapeugah jeuet kan? Ha, iin bayeue keudroe. Tatalom iin bayeue keudroe lagèe. Tapeugah jeuet saja. Singoh ipeugah bak gob, hati peujoe nyan. Ié lheueh beutaba dudoe ata-ata nyang jibayeue nyan. Ha. Sabab geutanyoe teupujoe keu antai seulamat teuh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Idza madahta akhaka fi wajhihi fakannama amrarta ala halqihi musan wa midan." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza madahta akhaka," apabila engkau puji akan saudara engkau pada hadapannya saudara, maka seolah-olahnya engkau lalukan di atas lehernya akan pisau cukur yang berkilau. Musan wa midan, akan musa nyan peue kheun sikin peunyuko. Meunyoe sikin biasa, sikin geukheun. Ya? Musa nyan sikin peunyuko. Ya. Lheueh sikin peunyuko, wa midan lom, meukilat. Padahai dak hana meukilat, jiputôh takue teuh. Ya? Ya. Neupeugah lé Nabi, apabila gata tapujoe saudara gata secara berhadapan, nyan seolah-olah nyan ka tapeulewat sikin cuko bak takue. Nah, nyan kinayah kepada bahaya, membinasakan. Wa qala aidan, dan bersabda ya Nabi pula, "Liman madaha rajulan," bagi sesiman yang memuji nyaman akan seorang laki-laki. "Aqartar rajula aqarakallahu. Aqartar rajula aqarakallahu." Engkau sembelih akan seorang laki-laki, menyembelih akan kamu oleh Allah Taala. Aqara neukheun lé Nabi, pada ureuëng nyang pujoe ureuëng laén. Neukheun lé Nabi, ka tasie ngon nyan gata neusie lé Allah Taala. Wa qala Mutrifun, "Ma sami'tu qattan, ma sami'tu qattun sana'an wala madhatan illa tasagharat ilayya nafsi." Berkatalah Mutrif, "Tidaklah aku dengar, tidak aku dengar sekali-kali akan pujian dan pujian, melainkan," tasaghara, tahaqara. Melainkan membuat hina ianya pujian kepadaku akan diriku. Nah, ini makna dari tasaghara ini tuntut ubeut, kan? Nah, geutafsir makna jih tahaqarat. Tidak aku dengar sekali-kali akan pujian dan tidak, madhatan pujian, kecuali menghina ianya pujian kepada diriku, akan soe dihina, akan diriku. Ya, meunyoe Mutrif, ya, nyan watée geudeungoe pujian dari ureuëng laén terhadap geuhnyan, nyan geuhnyan pun merasa jiwa geuhnyan dihina oleh pujian terhadap diri geuhnyan. Hana merasa ujub geuhnyan, hana merasa takabur geuhnyan. Peue teuma ipeuhina diri geuhnyan oleh keuhinaan, oleh pujian. Nyan geuhnyan nyang jeuet teuh. Urusan gob ipujoe geutanyoe. Itanyoe até ipujoe, beumeurasa pujian itu telah menghinakan diri kita kepada diri kita. Bék berbangga. Wa qala Ziyad bin Abi Muslim, "Laisa ahadun yasma'u sana'an alaihi au madhatan illa tara'a lahu syaitan. Walakinnal mu'minu yuraji'u." Dan berkatalah Ziyad bin Abi Muslim, "Tidak adalah seseorang yang mendengar ia akan pujian di atasnya atau pujian, kecuali membuat ria baginya seseorang oleh syaitan. Walakin, dan akan tetapi, bermula orang mukmin itu murajaah ia, ya, memeriksa ia." Kheun Ziyad bin Abi Muslim, Hana ureuëng nyang geudeungoe pujian daripada ureuëng laén, melainkan gobnyan dibuat ria oleh syaitan. Setiap ureuëng nyang geudeungoe pujian bak gob nyan pasti akan ipeuria gobnyan lé syaitan. Akan tetapi, nyan, ureuëng mukmin geumurajaah, geupareksa droe keudroe geuh. Watée ka geupareksa treuk, kadang-kadang watée ka geumurajaah nyan gadôh ria atau hana teujadi ria nyang ipeugét oleh syaitan. Kon ka dua macam? Ya. Faqala Ibnul Mubarak, maka berkatalah Ibnul Mubarak, "Laqad sadaqa kilahuma, sungguh benarlah tiap-tiap keduanya." Nyan haba dua droe nyan bandua beutôi. Haba Mutrif beutôi, lian haba Ibnu Mubarak, haba Ziyad bin Abi Muslim pun beutôi. Meunyoe haba Mutrif pujian menghinakan dirinya. Haba Ziyad bin Abi Muslim, pujian akan membuat ria oleh syaitan bagi orang yang terpuji. Di saat ureuëng geudeungoe pujian, nyang geuhnyan akan ipeuria lé syaitan. Akan tetapi, ureuëng nyang mukmin geumurajaah. Ya, geumurajaah droe keudroe geuh, sehingga geuhnyan keuh seulamat daripada ria. Kheun Ibnu Mubarak, bandua haba ureuëng nyan beutôi. Haba Mutrif beutôi, haba Ziyad pun beutôi. Amma ma dzakarahu Ziyadun fadzalika qalbul awam. Adapun bermula barang yang disebut akannya barang oleh Ziyad, itu maka niscaya bermula demikian itu até ureuëng awam. Wa amma ma dzakarahu Mutrifun fadzalika qalbul khawas. Dan adapun bermula barang yang menyebut akan barang oleh Mutrif, itu maka niscaya bermula demikian itu até ureuëng khawas. Ya. Ria ureuëng watée geudeungoe pujian, nyan beutôi si haba nyan. Pakon beutôi? Karena posisi jih pada até ureuëng awam. Ureuëng awam teupujoe lé gob ria. Lian haba Mutrif, até geudeungoe pujian bak gob, gobnyan hina geuh. Kon ria, hina geuh. Neupeugah lé Ibnu Mubarak, nyan pun beutôi cit. Pakon beutôi? Haba nyang neupeugah lé Mutrif, nyan posisi jih adalah keu até ureuëng-ureuëng nyang khawas. Meunyoe ureuëng nyang ka elit, watée geudeungoe pujian bak gob, membuat dirinya hina. Meunyoe ureuëng nyang awam, watée geudeungoe pujian bak gob, akan itimoh ria. Ipeuria lé syaitan. Jadi, hana meunentang antara dua droe haba ureuëng nyan. Geumurajaah geupareksa droe keudroe. Nyang keuh mukmin, mukmin awam. Eh? Nah. Sekedar han ria geuh. Até geumurajaah nyan gadôh ria geuh. Hina, hina geuh hana cit. Tapi meunyoe atra Mutrif peugah, watée gobnyan geudeungoe pujian bak gob, nyan hina geuh. Pujian nyan membuat hina dirinya. Meunyoe atra nyang geupeugah lé Ziyad, pujian membuat ria. Kon hina, ria. Untuk peuseulamat daripada ria pun, meunyoe gobnyan ureuëng nyang mukmin, ya, nyang sempurna gobnyan, geumurajaah droe keudroe geuh. Nah, sehingga watée geumurajaah nyan, geupareksa droe keudroe geuh, hana teujadi ria. Nyang jatah syaitan ipeugét gobnyan keu ria, ipeuria gobnyan. Tapi meunyoe gobnyan ureuëng mukmin, nyan seulamat droe geuh daripada ria. Meunyoe Mutrif peugah peue, hina geuh até geudeungoe pujian. Na meunentang dua droe haba ureuëng nyan? Hana meunentang, peugah lé Ibnu Mubarak. Bandua beutôi. Atra neupeugah lé Ziyad nyan keu ureuëng awam, atra neupeugah lé Mutrif nyan keu ureuëng khawas. Kiban? Merasa dirinya hina. Ngon anggapan beda. Merasa hina dengan menganggap hina. Meunyoe geurasa hina, nyata. Kenyataan. Meunyoe geuanggap hina, nyan kon kenyataan. Menganggap hina, bukan hina. Anggapan hina. Tapi meunyoe ureuëng geurasa hina, nyan kenyataan. Hina geuh. Ureuëng kheun, beungéh ku ianggap droe ku bangai. Nyan ianggap droe ku bangai keuh, kan? Kan ka hana gakui droe bangai. Ya. Ianggap lôn hina that. Padahai mulia, ya, meunan tu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Lau masya rajulun ila rajulin bisikkinin murhafin, kana khairan lahu min ay yusniya alaihi fi wajhih." Bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, jikalau berjalan oleh seseorang kepada orang yang lain dengan sikin yang ditajamkan akannya sikin, niscaya ada ianya itu lebih baik baginya seseorang daripada bahwa memuji ia seseorang di atasnya orang yang lain pada hadapannya. Ujoe ureuëng meukeue. Astagfirullah. Neupeugah lé Nabi, tamé sikin. Ya. Taba sikin nyang tajam keu sidroe-droe ureuëng leubeh gét daripada tapujoe meukeue. Sikinan murhafin, sikin nyang ditajamkan. Tamé sikin nyang tajam keu sidroe-droe ureuëng, nyan leubeh gét daripada tapujoe. Tapeuduek teuma ngon Musa bunoe geuti kan? Ya, tapeuduek sikin nyang tajam bak takue geuh, nyan leubeh gét daripada tapujoe meukeue. Brok that pujoe. Mau menyatakan. Ka. Nyoe keuh ureuëng. Wa qala Umaru radhiyallahu anhu, "Al-madhu huwa zibhu. Wa dzalika li annal mazbuha huwa alladzi yafturu 'anil amali. Wal madhu yujibul futura. Au li annal madha yurisul ujba wal kibra. Wa huma muhlikani kaz-zibhi. Falidzalika syabbahahu bihi." Berkatalah Umar radhiyallahu an, bermula pujian dianya itu sembelihan, penyembelihan. Pujoe nyan adalah penyembelihan. Pujoe adalah teumsie. Dan bermula demikian, pujoe nyan adalah sembelih, itu karena bahwa sungguh mazbuh, binatang yang disembelih, dianya itu allazi yang lemah ia daripada beramal. Al-mazbuh, binatang nyang ka teuphie nyan ka lemah, terputus jih daripada beramal. Gara-gara ka teuphie, hana lé buet. Kaméng ka teuphie nyan meurot hana lé, teupeu hana lé jih, ya. Ya, ka puntông amal. Wal madhu yujibul futura. Dan bermula pujian itu mewajibkan ia akan futur, akan lemah. Pujian nyan akan mewajibkan lemah bagi orang yang terpuji. Nah, bagi ureuëng nyang keunak pujian. Atau alasan yang kedua, meunyoe kon nyan alasan, karena bahwa sungguh pujian itu mempusakai ia akan ujub dan takabur. Wa huma muhlikani, dan bermula keduanya itu yang membinasakan oleh keduanya. Kazzibhi, saban lagée sembelih. Até tasie leumo membinasakan, ujub dan takabur juga dua hal yang membinasakan. Ujub membinasakan, takabur membinasakan, sembelih membinasakan. Watée tapujoe, teujadi ujub, sama deungon pujoe nyan saban lagée sembelihan. Ya, saban lagée bukan menyembelih. Ya. Nyang keu gara nyan, geutasybih. Ya, geutasybih pujoe saban lagée menyembelih. Rot saban, rot sama-sama membinasakan. Menyembelih membinasakan jiwa, yaitu menghilangkan roh. Pujian membinasakan akhirat. Kedua-duanya membinasakan. Pakon peugah Nabi leubeh gét membinasakan deungon sikin ketimbang daripada membinasakan dengan pujian, padahai sama-sama membinasakan. Nyan takhwif. Ya. Untuk ditunjuki bahwa, ya, leubeh brat masalah binasa ureuëng deungon pujian ketimbang daripada binasa ureuëng deungon gadôh nyawa. Binasa gadôh nyawa hana meunafikan syurga geuh nyan. Tapi binasa ureuëng deungon teukabu, deungon ujub, bisa meunafikan syurga. Soe brat? Kon brat binasa ujub. Binasa ngon ujub peue? Nafi syurga. Binasa ngon maté hana meunafikan syurga. Boleh jadi ureuëng nyang lheueh maté nyan mendapatkan syurga. Tapi meunyoe ureuëng ujub, menghilangkan syurga. Nah, maka brat nyoe. Tidak pikir tanyoe brat, brat, brat jih. Maté itu. Ha. Kita nyoe sabab gadôh syurga nyan hana that brat, hana that u. Padahai brat jih. Lagée geupeugah tu, soe brat prang kafé ngon prang nafsu. Brat prang nafsu. Peue brat prang nafsu? Meunyoe taprang kafé, salah-salah maté tu. Beutôi, watée maté prang kafé, lam syurga rhot. Watée maté geutanyoe deungon taprang nafsu, ya, han seulamat teuh meudeuh. Talu geutanyoe ngon nafsu, ho rhot lam neuraka. Ureuëng maté prang kafé, talu bak prang kafé lam syurga rhot. Ureuëng talu bak prang nafsu lam neuraka rhot. Rayeuk, rayeuk prang nafsu. Karena apabila kalah bisa menjatuhkan dalam neraka. Sementara prang kafé kadang-kadang ureuëng geuharapkan syahid. Untuk pribadi geuh geuharapkan syahid. Meunang untuk umum, pribadinya geuharapkan syahid. Nyan, nyan. Fa'in. Ya. Salamal madhu min hadzihil afati fi haqqil madiyah wal mamduhi lam yakun bihi ba'sun, bal rubbama kana manduban ilaihi. Maka jika selamatlah pujian, pane selamat daripada ini segala bahaya, pada hak orang yang memuji dan orang yang dipuji, niscaya tidak adalah dengannya pujian itu masalah. Bahkan terkadang-kadang ada ianya pujian itu disunatkan kepadanya pujian. Nah. Ka abéh geupeugah na dua boh, peue kheun, nam boh bahaya. Peuet bahaya pada tukang pujoe, dua bahaya bak ureuëng nyang keunong pujoe. Apabila pujoe nyan seulamat daripada peunyakét nyang nam bunoe likot, baik pada orang yang muji maupun orang yang dipuji, nyan tidak ada masalah dengan pujian. Pujian nyan kon sesuatu yang terlarang, bahkan kadang-kadang mandub ilaih. Huköm pujoe nyan sunat. Nyan bah. Kon ka empat? Ya, kon ka hana meunentang lé? Walidzalika asna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sahabah, dan karena ini memuji oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas para sahabat. Faqala, maka berkata, "Ya Rasul, lau wuzina imanu Abi Bakrin bi imanil alam la rajaha." Jikalau ditimbangkan akan iman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an dengan iman seluruh alam, niscaya sungguh kuat ianya iman Abu Bakar. Nyan ban neupujoe lé Nabi Sayyidina Abu Bakar. Seandai jih tacok iman Abu Bakar tapeuduek lam tiôn onceng. Iman seluruh manusia nyang laén tapeuduek lam onceng siblah treuk. Nyan geuhon iman Sayyidina Abu Bakar. Nyan bak Nabi hana peunyakét nyang peuet bunoe, bak Sayyidina Abu Bakar hana peunyakét nyang dua. Karena selamat daripada bahaya-bahaya nyang nam nyan, ya, maka Nabi neupujoe. Wa qala fi Umara, dan berkata ianya Nabi pada Sayyidina Umar radhiyallahu an, "Lau lam ub'as la bu'ista ya Umar." Jikalau tidak dibangkitkan akan aku, sungguh dibangkitkan akan kamu, wahai Umar. Nabi neupujoe Sayyidina Umar. Peue teuma Nabi, "Seandai jih Allah Taala hana neubangkit lôn untuk menjadi rasul, sungguh droeneuh Umar neubangkit lé Allah Taala untuk menjadi rasul." Nyan neupujoe Sayyidina Umar. Lam hadis nyang laén, "Lau kana nabi ba'di lakana Umara." Seandainya ada nabi sesudahku, sungguh nabi itu adalah Umar. Seandai jih na nabi lé Nabi Muhammad, sungguh Sayyidina Umar jeuet keu nabi. Ya. Nyan tujuan peue kheun neupujoe lé peue kheun lé Nabi, untuk menunjukkan bahwa pujiannya adalah sunnah. Akan tetapi, bak ureuëng nyang teupuji bunoe, bak Sayyidina Umar dan bak Sayyidina Abu Bakar nyan, nyan dipastikan. hana ujub dan lain-lainnya, dan hana membuat Umar dan Abu Bakar itu terhenti daripada kesungguhan beramal. Nah, di samping daripada neunampakkan lé Nabi bak para sahabat-sahabat nyang laén dubnan kelebihan Abu Bakar dan Umar. Mangkan terbukti. Seandai jih na Nabi lé lôn, sungguh Umar jeuet keu Nabi. Kan teuga that ujian. Lantaran hana lé Nabi lé lôn, maka Umar nyan hana jeuet keu Nabi. Lam keunyataan pun, syaitan han pernah jak lam jalan yang berhadapan dengan Saidina Umar. Nah, nyang meuseu Umar kan jak jalan nyoe, nyan na jih idéh bak ujong, igeusé. Nah, hana tajak nyoe, Umar ka geujak keuneuk, igeusé. Geupeugah bak Krueng Nil. Meunyoe kah Krueng Nil ka lé, ka teupeue kheun ka lé gara-gara droe geuh, that bèk ka lé pih, hana peureulèe keu kah. Tapi meunyoe kah ka lé daripada pihak Allah Taala, silahkan mengalir. Geutiek keureutah nyan lé Amr bin As, meubram iteubiet ie. Kan cocok bak Nabi, "Lau kana Nabi ba'di lakana Umar." Geumpa, bram, brum, bram, brum, geumpa. Neucok tungkat nama, glak, neugleng. Hai bumoe, lôn kan ka beurlaku adil di ateueh kah? Seungab geumpa. Kan cocok bak Nabi, ya? Lakana Umar ba'di. Teungoh Saidina Umar neubaca khutbah di Madinah. Ya, perang di Irak. Ya Sariyah Jabal, ya Sariyah Jabal. Ya. Wahai Sariyah, ék gunong. Hai Sariyah, ék gunong. Nyan Sariyah nyang idéh di Irak nyan geudeungoe su Saidina Umar. Geuék gunong. Ureueng lam meuseujid tahu, peue teuma neupeugah lé Saidina Umar teungoh baca khutbah. Ya, dudoe cerita, Sariyah jih deuh geudeungoe su Saidina Umar. Bayangkan dubna jiôh dari, ya, peue kheun Irak, Baghdad keudéh u Madinah. Itanyoe nyampai peugöt tawöh, ôt PT alue labu, ka hana paih lé jaringan, ya. Ya, ka telepon ka hana jaringan. Hana canggih, ya, telepon ureueng nyoe. Ya, handphone hana canggih, ya. Canggih that Saidina Umar. Hana pakai alat teupeu, nyoe pat ratusan kilo teudeungoe keudéh. Ya. Nyan keulebihan, ya. Ya. Pujian bila ka seulamat nyan sunat. Kemudian yang kedua, Nabi menyatakan kelebihan Saidina Abu Bakar, ya, dan Saidina Umar. Kiban? Meunyoe takalon bak lahé hadih meunan, lheueh iman Nabi, iman Abu Bakar. Hai seandai tapeusaho iman seluruh manusia. Iman. Cok iman Abu Bakar, timang. Geuhon nyan. Cocok, eh? Neutreun Nabi dari Gua Hira lheueh neuteurimong wahyu, Iqra, Abu Bakar beuiman phon. Peue teuma nyang neupeugah lé Nabi, Abu Bakar hana tanyong. Peue teuma nyang neupeugah lé Nabi, Abu Bakar hana tanyong. Jangankan ragu, geutanyong pun hana. Tanyong lé Abu Lahab, Abu Bakar, Muhammad, buklan peugah ék u langét. Gohlom suboh ka trok lom keunoe. Kiban meunurot droeneuh? Tanyong lé Abu Bakar, soe peugah? Muhammad. Laén na lom. Ya, Abu Bakar meucana keuneuk, peue keu Abu Lahab meucana keuneuk beuphé. Keuneuk ci eu kiban Abu Bakar. Ragu. Tanyong lé Abu Bakar, soe peugah? Muhammad. Laén na lom. Hana teuntèe, beutôi man ya Rasulullah, beuklam u langèt, gohlom trok suboh kan. Hana nyan bak Abu Bakar. Apa saja yang disampaikan oleh Nabi, amantu. Ya, aku beriman. Hana ragu meulimong. Watèe butuh prang, bahan untuk prang, ubena harta Saidina Abu Bakar neumé mandum, neuseurahkan, neusumbang. Neuteupeue lé Nabi ka abéh. Dan Nabi, "Hai Abu Bakar, nyoe ubena harta ka abéh neumé keunoe mandum. Peue treuk neukeubah keupada keuluwarga?" Neujaweueb lé Abu Bakar, "Lôn keubah untuk keuluwarga Allah dan Rasul-Nya." Mantap kan? Mantap iman keudroe dan juga mantap terhadap iman keuluwarga. Allah dan Rasul lôn keubah lagèe, laén hana teupeue. Nyan ban. Nah, nyoe watèe Nabi neujak Mi'raj, nyan neuklik Abu Bakar watèe lakèe peungon karena seunang. Lôn ngon Abu Bakar ka trok peurintah hijrah. Lôn peungon, ya Rasulullah. Nyan. Bahaya kan takue. Hai ka ineuk po. Teungoh mita-mita untuk ineuk po. Kali duek rapat. Neuk koh takue Nabi Muhammad. Meunyoe ireumpok Nabi, sajan Abu Bakar Nabi. Sajan Nabi Abu Bakar. Abu Bakar ka ikoh cit. Ya, tapi seunang that Abu Bakar watèe neupakat untuk peungon Nabi. Sumbangan Saidina Abu Bakar terhadap Islam, terhadap Nabi, nyan balasan hana soe balah. Ya. Han ék balah, han ék mengimbangi, kon balah, han ék mengimbangi inoe lam donya. Ya. Hanya Allah yang balah. Hana manfaat harta Abu Bakar, hana manfaat harta ureuëng laén lagée manfaat harta Abu Bakar tulông keu Nabi. Ubena keubaikan ureuëng laén bandum ka lheueh tabalah, keucuali keubaikan Abu Bakar. Maka cocok. Ya, ubena iman manusia nyang laén tabandeng deungon iman Abu Bakar, ya, talu. Geuhon iman Abu Bakar. Ka, wa ayyu sana'in yazidu ala hadza. Dan bermula apakah pujian yang melebihi ia di ateueh ini? Na pujian nyang leubeh di ateueh pujian nyan tu? Ya? Pujian keu Abu Bakar lagée nyan bak Nabi, pujian keu Saidina Umar lagée nyan. Na laén pujian di ateueh nyan hana. Walakinnahu sallallahu alaihi wasallam qala an sidqin wa basiratin. Akan tetapinya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersabda ia dari kebenaran dan dari basirah, dari mata hati. Nyan peugah Nabi nyan hana sulet. Kon peumeung, tapi an basirah. Nyoe jan-jan na di tapujoe ureuëng habéh-habéh. Tapi kon daripada sidqin, kon daripada basirah. Wa kanu radhiyallahu anhum ajalla rutbatin min ay yurisahum dzalika kibran wa ajban wa futuran, bal madhur rajuli nafsahu qabihun lima fi minal kibri wat tafakhuri. Dan adalah mereka itu para sahabat radhiyallahu anhum itu sebesar-besar martabat daripada bahwa mempusakai akan mereka itu Oleh demikian pujian akan takabur dan ujub, wa futuran dan akan lemah. Nah, para sahabat-sahabat Nabi nyan ureuëng nyang rayeuk-rayeuk martabat. Nah, hana mungkin dengan pujian akan melahirkan takabur dan ujub dan lemah daripada beramal. Nyan min teutabôh makna an, ya. Min ayyurisa, dan adalah mereka itu para sahabat radhiyallahu anhum itu ajalla rutbatin, itu sebesar-besar martabat daripada bahwa mempusakai akan mereka itu para sahabat oleh demikian pujian akan takabur dan ujub. Nah, para sahabat nyan ureuëng-ureuëng nyang tinggi martabat, jauh daripada melahirkan ujub, lahé ujub dan takabur dengan sebab pujian. Watée ka neupujoe lé Nabi lagée nyan, peue na piôh beuramal Abu Bakar? Hana. Peue na sombong Saidina Umar? Hana. Bal madhur rajuli nafsahu, bahkan bermula pujian orang laki-laki akan dirinya itu jelek. Lima fihi, karena barang padanya daripada takabur dan berbangga-bangga. Pujian droe keudroe nyan adalah brok. Pakon brok? Karena na teukabu dan na tafakhur, meubangga-bangga. Pat teupeue na atra nyan? Idz qala sallallahu alaihi wasallam, "Ana sayyidu waladi Adama wala fakhra." Bermula aku itu pemimpin anak Adam, wala fakhra, dan tidak ada kebanggaan. Ai, lastu aqulu hadza tafakhuran kama yaqsuduhun nasu bisana'i ala anfusihim. Tidak adalah aku itu aku katakan akan ini karena berbangga-bangga, sebagaimana barang yang dikasad akan barang oleh manusia dengan pujian di atas diri mereka itu manusia. Biasa meunyoe ureuëng geupujoe droe keudroe geuh, nyan akan teukabu. Ya, akan na sifeuet tafakhur, meubangga-bangga. Keu bukti jih, neupeugah lé Nabi, "Ana sayyidu waladi Adam wala fakhra." Lôn pangulée aneuëk Adam. Wala fakhra, dan hana jinéh teukabu bak lôn. Hana keubanggaan bak lôn. Muphom inan, meunyoe ureuëng laén na keubanggaan. Arti hadis pun, lôn kheun lagée nyoe kon karena bangga-bangga, sebagaimana yang dimaksud oleh manusia yang ramé, oleh manusia yang laén watée pujoe droe keudroe. Biasa ureuëng teupujoe droe keudroe nyan akan lahé keubanggaan. Ladôm ureuëng hana geupujoe droe geuh. Geuceurita sagai, ya. Geuceurita sagai, di balik daripadanya lahé di tafakhur. Ipahami lé gob, untung na lagée nyan. Nah, geupujoe hana. Tapi bak cara ceurita bunoe ipahami lé gob. Hayeue nyan. Peuet idong, peuet idong ipoh jih, até peubla. Ya. Peugah lom, "Alhamdulillah, Tuhan siblah hana keunong, Tuhan." Ya, kan? Ya. Beureukat hantom lagée nyan. Ya, tapi lé pakon gerak Allah Taala ka kasih lom seulamat wayang mandum. Ya. Ikrike lom laén, walaupun peugah meunan nyang keu buet nyang ka meunan. Hayeue nyan. Ya. Nyang ka hana meubangga bak ceurita sagai. Nyan umum manusia lagée nyan. Wa dzalika li anna iftikharahu sallallahu alaihi wasallam kana billah wa bil qurbi minallah, la bi waladi Adam wa taqaddumihi alaihim. Dan bermula demikian, pakon hana bangga bak Nabi? Karena bahwa sungguh tuntut bangganya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ada, yaitu dengan Allah dan dengan kedekatan daripada Allah, bukan dengan anak Adam dan dengan terdahulunya Nabi di atas mereka itu anak Adam. Jadi, iftikhar bangga-bangga Nabi kon ngon manusia. Berarti dengan Allah, dengan kedekatan dengan daripada Allah. Nyan, kan geubangga droe geuh deungon manusia nyang laén. Kama annal maqbula indal maliki qabulan aziman innama yaftakhiru bi qabulihi iyyahu. Wa biha yafrahu la bi taqaddumihi ala ba'di ri'ayahu. Sebagaimana barang bahwa sungguh makbul indal malik. Bahwa sungguh orang yang diterimakan di sisi raja akan sebagai terima yang besar, itu hanya saja berbangga-bangga ianya si makbul dengan terimongnya raja akan dianya si makbul. Wa bihi yafrahu, dan dengannya terima senang ianya si makbul, bukan dengan terdahulunya si makbul di ateueh sebahagian rakyat-rakyatnya raja. Tanyoe tajak bak sidroe raja, iteurimong lé raja. Nyan nyang bangga geutanyoe peue? Deungon teurimong raja teuhadab geutanyoe. Bangga geutanyoe peue tra? Geuteurimong geutanyoe lé raja. Ngon nyan seunang teuh gara-gara geuteurimong. Kon gara-gara nya terdahulu geutanyoe di ateueh sebahagian rakyat-rakyat raja nyang laén, kon gara-gara leubeh geutanyoe ngon gob. Peue tra cit bangga geutanyoe kareuna neuteurimong lé raja. Seunang geutanyoe kareuna neuteurimong lé raja, kon kareuna leubeh geutanyoe ngon ureuëng laén. Nyan beda jih. Biasa geutanyoe kan bangga geutanyoe ka tabandeng ngon ureuëng laén. Nyan hana gét. Sidroe ureuëng teugeujak bak raja bunoe iteurimong geuh. Nyan, ileueng karpet mirah lom teuh. Nyan seunang geuh nyan. Seunang geuh peue gara iteurimong lé raja. Hana latée ka eu meunyoe lôn jak. Ha. Awak kah jak pintoe rot hai buka, meunyoe lôn karpet. Kon nyan bangga geuh nyan. Peue tra cit kareuna geuteurimong lé raja. Nyan, nyan hana ruku nyang bangga geuh nyan. Wa bi tafsili hadhil afat taqduru alal jam'i baina dhammil madhi wa bainal hissi alaih. Dan dengan rincian ini segala bahaya-bahaya, taqduru, sangguplah kamu di atas menghimpun di antara tercela pujian dan di antara bangkit di ateuehnya pujian. Nampung mak. Dan dengan ini rincian, dan dengan rincian ini segala bahaya, kuasalah kamu di atas menghimpun, peue tra tahimpun di antara tercela pujian dan di antara dorongan di atasnya pujian. Satu sisi pujian nyan geucela, di sisi nyang laén pujian nyan geuanjurkan. Na meunentang dua? Hana meunentang. Letakkan cacian pada posisinya, letakkan dorongan pada posisinya. Nyang geukheun deungon jamak. Peutanggong makna jamak na. Ya? Ya. Jamak di antara dua boh kaul, makna jih peue? Tapeutanggong. Nyoe tapeuhimpun, tapeusapat antara celaan dan dorongan. Ya, kiban tapeusapat celaan deungon dorongan. Ka hai tem sapat. Ya, makna jih peue? Tapeutanggong. Meunyoe lagée-lagée nyoe geutham pujian. Meunyoe lagée-lagée nyoe geuanjurkan. Nah, seulamat madeh, seulamat mamduh daripada peunyakét, ya, dianjurkan pujian. Ya, tidak selamat, salah satu, jangan memuji. Qala sallallahu alaihi wasallam wajabat. Nyan dalam peue kan dalam Ithaf na iz qala. Ya. Qala sallallahu alaihi wasallam. Nah, na iz peue. Bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajabat. Wajabat ai jannah. Wajib ianya syurga. Ya, dalam wajabat iwoe syurga. Bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wajabat, wajib ianya syurga." Pajan neukheun wajabat nyan lé Nabi? "Lamma asnau ala ba'dil mauta," manakala memuji oleh mereka itu sahabat di atas sebahagian orang-orang mati. Ya. Watée para sahabat neupujoe keubaikan di ateueh ureuëng maté, neukheun lé Nabi, "Wajabat, wajéb syeuruga keu ureuëng maté nyan." Keumudian bak saboh, neulalu lom neupujoe keujahatan, neusanak keujahatan lé seubagian sahabat di ateueh ureuëng maté. Neukheun lom lé Nabi, "Wajabat." Watée neupujoe keubaikan bunoe, neukheun lé Nabi, "Wajabat." Watée neusanak-sanak keujahatan di ateueh teumpat ureuëng maté, neukheun lé Nabi, "Wajabat." Neutanyong lé para sahabat, "Kiban lagée nyan, ya Rasulullah?" Ya. Watée gata tapujoe keubaikan teuhadab ureuëng ka maté, nyan wajéb syeuruga geuh, ya. Watée gata tasanak-sanak keujahatan di ateueh ureuëng ka maté, nyan wajéb neuraka. Wajabat peurtama syeuruga, wajabat nyang keudua neuraka. Keu ureuëng ka maté, ya. Dia tapeugah-peugah brok lé. Eh? Peugah gét-gét, misalnya ureuëng gét. Peugah buet-buet nyang gét. Bèk tapeugah lé nyang brok-brok. Nyoe. Karena sahabat bunoe geupujoe ureuëng nyan deungon keubaikan, neukheun lé Nabi wajabat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Wajabat lamma asnau." Manakala memuji oleh mereka itu sahabat di atas sebahagian orang-orang yang mati. Wa qala Mujahidun, dan berkatalah Mujahid, "Inna li bani Adama julasa'a minal malaikati." Sesungguhnya bagi anak Adam itu ada yang duduk, ada segala yang duduk daripada para malaikat. Setiap anak Adam nyan na geuteumani oleh para malaikat. Na nyang makna jalis sahabat, ya. Ya, na nyang makna jalis kan sahabat. Nyan teuboh makna jalis pu, hai ureuëng duek. Ureuëng duek sampéng geutanyoe nyang keu sahabat. Ya. Keunan tu syaqa jalisuhu, celakalah orang yang duduknya, nyan makna jih sahabat. Nyoe peugah pu, setiap aneuk Adam na malaikat-malaikat yang duduk di sampingnya. Fa idza dzakarar rajulul muslimu akhahul muslima bi khairin qalatil malaikatu walaka bimislihi. Maka apabila menyebut oleh laki-laki yang muslim, oleh orang yang muslim akan saudaranya yang muslim, bangon disebut dengan kebaikan. Niscaya berkatalah malaikat, "Walaka bimislihi," dan bagi engkau dengan misilnya kebaikan. Atau dengan misilnya saudara. Ya. Di geutanyoe tapujoe muslim nyang laén, neuseuôt lé malaikat nyang na sampéng geutanyoe, "Keu gata lagée nyan cit. Keu gata lagée nyan cit." Até tameudoa keu gob, neujaweueb lé malaikat sampéng teuh, "Lôn mulai ngon gata." Peue nyang talakée keu gob, nyan jaweueb lé malaikat, "Lôn mulai atra nyan phon ngon gata, lheueh nyan barô keudeh." Kayue tanyoe meunyo até tameudoa keu droe tahampai, meudoa keu gob teuh. Nah? Ya, meudoa keu gob teuh. Lagée ureuëng ka meutuléh gasien, teuh meudoa droe geubeumudah hareuta ka hana. Ka hana, eh? Ureuëng ka meutuléh gasien, geumeudoa droe geuh, beumudah hareuta hana. Geumeudoa keu ureuëng kaya meutai keu nyan. Dari ureuëng kaya ilée keu nyan. Geumeudoa keu ureuëng laén. Hai bidu'ail fuqara. Teudong nanggroe deungon doa ureuëng fakir. Doa ureuëng fakir mustajabah, lé ureuëng mustajabah doa ureuëng fakir, ka hak tukang kaya keuh. Kon meudoa droe beukaya. Iga nyan ka meutuléh fakir, ka meutuléh miskin. Hana peue geujak lakée nyang harta bak Allah. Ya, geulakée keu gob mantong. Ya, geumeudoa keu gob, geumeudoa keu peumimpin, geumeudoa keu ureuëng além, geumeudoa keu ureuëng kaya. Dari ureuëng nyan mengalirlah keu nyan. Ya, meunan. Bék dengki. Ha, bék lieh gasien droe teuh, dengki keu ureuëng nyang kaya. Ha, nyang gura that, nyang kolot that na. Nyang na ureuëng gasien nyang kolot that. Kan? Lieh droe gasien, beungéh keu ureuëng laén na harta, nyang kolot nyan. Ha, meujameun dan teuh. Ka. Wa idza dzakarahu bisu'in, dan apabila menyebut ianya orang muslim akan saudaranya yang muslim dengan kejahatan, qalatil malaikatu, niscaya berkatalah malaikat, "Ya ibna Adam, al mastura auratuka, arbi' ala nafsika, wahmidillaha alladzi satara aurataka." Niscaya berkatalah malaikat, "Ya ibna Adam, wahai anak Adam yang ditutupkan akan aib engkau, al-mastura auratuka." Meurungkeun al-masturu tu, ya. Wahai anak Adam yang ditutupkan akan aurat kamu. Arbi'. Hindarilah di atas dirimu. Dan pujilah akan Allah alladzi, yang telah menutup ianya Allah akan aurat kamu. Até geutanyoe tapeugah-peugah brok syedara geutanyoe nyang laén, neuseuôt lé malaikat nyang julasak geutanyoe bunoe. Nyang na sampéng geutanyoe, "Hai aneuëk Adam, ya, nyang ka neutôb aéb gata lé Allah Taala, tahindari sesuatu nyang meularat di ateueh gata. Ya, tapujoe Allah Taala nyang ka lheueh neutôb aéb gata." Ya. Bak geutanyoe hana deuh aéb ureuëng kan kareuna neutôb lé Allah. Nyang hana neutôb, tanyoe hana meungon gob, gob nyang meungon geutanyoe. Meunteng-meunteng yue. Hana meungon ngon tijih. Beu, oh, that gura jih. Geutanyoe bak tijih. Hana meungon droe ngon teungku jih. Beu, oh, that gura geuh nyan. Nyoe sama-sama deuh aéb, meunteng-meunteng deh. Hana soe meungon sidroe. Nah, karena aéb nyan neutôb. Kan neukheun lé malaikat, "Al-mastura auratuka." Wahai anak Adam, alladzi yang ditutupkan akan aib kamu. Ya, hindari sesuatu yang jeuet meularat di ateueh diri gata. Pujoe Allah Taala meuntée. Ya, nyang ka neutôb aéb geutanyoe. Aurat makna jih aéb. Fahadhihi afatul madah. Maka bermula ini, itu bahaya-bahaya pujian. Nyang ke? Kambong kan? Nam nentang dah hana lé kan? Ya, teuka bak ujong jih hana lé menentang. Ya. Ka lheueh lawok tu. Nyang ukeue, peue kheun sesuatu nyang lazim di ateueh ureuëng nyang teupujoe. Ngat bék timoh peunyakét dua macam nyan kiban tapeulaku droe di nyang teupujoe lé gob. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad.